Komi pe koma ber, ape atimo exercise ya. I've not been doing exercise. Ngo ber do? In ibedo bedo kwe kong ja these days. Yelo pe do. Wek wan go go ite buca kuca. We shall meet. Ci nong ret ya wek owek gang. Ka program ogwang nong di shorted. Ci do donyo. Ma dong tye ki latin acel bene. Pa en atye bara po. Nongo miya directing nyo ai goni cim. Ah. That's crazy. It's a live of fun. Yeah, man. Tye maleng. Live stream bene nongo pe camo data pe poro ki upload pe ngeyo pingo. Dano lega tin tye ni otur ce lega. Cuk ocito tinne. Cung ite ringo ni. Jimmy. Poi ba? Mwa kate wa. Ber twal. Eh, wan weng bedo nongo ni dong ka mogo dong balo ciling. Eh, balo ca. Yero dano ayera. Eh. Mogo nongo peko be. Eh. Alo, alo diro dako timo. Nongo gin yang do. Nongo gin yang do kikira kikira mo. Gineno wa nene wa ha. Got a big gate like the one. Nongo dugu ke double gate. Ni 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 ana nongo ker me dugu gene dugu gene wa. Co neno bitimo kome do na. Adano waci. That's one. The slaughtering animal. Aneno wa. Kany ringo bedo dano pe bedo dwong. Di confirm na kuya weng. Ma nyuto population dano dwong i tung kuya iye. Bino na kany do la. Big jam. This is jam. Jang layera. Jayin. Itye ni. Donyo mere i mwaka. Ne ase lose. Ja ja jo twenyo man yu dal. Ah ah. Ni ndi wa twenyo me agikki mwaka. Kikobi na. Keri ngweci. Dugu bota kene. In in icamo icer i kom gin ma pe megi jal. Eh? In icer i kom gin ma pe megi.